Salam orasma dihita dengan sapor siaon nadong di bagas joron suaksoni nadong di bagas nabi nama dohoti partang yang ngata di Bornginon atong taparadi maro hadok pikirata lama muji pasangapun guarni tuata martang yang bi mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji tuata sen edita nomor 550 sia ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian ro di saliling nililing nado na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami sayurupi mahami. Asa unang madele hami ujuro hapugoson tuhami. Jala saunang magopo hubahen hami silehon-lehonmu nadinggani. Ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon di hami haporsyaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akkana porsya diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di Partengata di Bornginon yenet sian buku natar surat di Psalmen bidu 20 ayat sada sakro di ayat 10. Tajahama margati soring di ayat 10 rap mahitan non majaha. Sonoma hatani dewata ede sian si Daud. Di tongoson ma tuho panupahyon sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian sion.
Sai maringot ma ibana di sude aka peleanmu si panganon. Sai talmis ma di rohana aka peleanmu si citudungun sela. Sai dilehon ma tuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakapmi. Asa Maria hitamida hatuaunmi, jala mamior hon tonggol, mangasahon buar di batai, sai pasaut Jehovah manasa pangjuanmu. Nuaing pe huboto takas, na tinupahan ni Jehovah minyahan nai, sai alusanna do ibana sian akka langit habadion nai, marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamunna. Mangasahon mereka dohot hoda yang benasida, ala yang bohita buar ni Jehovah, debatatai do taini. Martukapan jala martinggangan yang gonasida, alai anggo hita tongdo marsihohot jongjong. Sai tupahi marajai ale Jehovah, saya alusi mahami di ari pangalualuan nami. Ido sahana martuado natumangihon hatani dibata jala naupiopsa. Amin. Asini rohama dihamudu hodame nasian debata amata di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihita hatan itu hata wajahan jamita di pertangyangata obason tersurat ma di Markus Bidu 4 ayat 20 onom rodi ayat 24 tajahama turpukta songonon ma didok disi dungi didok ma omma pangalahoni harajaon ni debata songon pabahen ni halak na manaburhon buni tu haumana na mudum do ibana bornginna jala dungo ia arianna na martubur do anggo buni laos marbuhutano so pamotoan ni parhaumai Asian guguna sendiri di patubu tanoi jumulo hauna
dungi biurna, dungi eme napor ngisi di bagasan biurnai. Alai disi dilehon perbuina, mamitor disuruma panabi, enungaro gotilon. Dungi didokma, tuahama pasumanotta harajaon di debata, tu dia ma upama honotta, sumantu bantuni siarumma, aiboni nasinaburhon tutano, ido nau mekmet sian nasa batu ni suaswanan, alaidung disaburhon, si burmai tubu gabe mamitor sian tumibo sian nasa ikaurata jalabalgama dakana pola terbahedo pidong na martonga-tonga langit marasal di linggoman nai. Jadi marhite-hite dan upama sisongonon dihatahon tu nasida hatai merguru tu na terjakkon nasida alai dangadong dihatahon tu nasida so marhite-hite upama ale pulikdo di patorang saluhuna tu sisianna ola nido sahane turbukta kadongan na dihaulongan di Tuhata Yesus Kristus yado tabigi upama na pinasa ni Tuhata Yesus Kristus di na mangajari ibana ima taringot tu buni panabur didok disi adong mabunii na madabu tudalan Roma pidong dia lakon ang julu tubu arung muse na madabu tu pinggir di dalan manang tu semak-semak mangulu dunian alai lau dihopiton aka rabai lau mate arung muse na madabu tu batu di antara batu arung dotano itu ribur magurang mai alai hola rolas nyari termalos ma na paupaton madabu tuinganan na ima tutano lau mengulu mai merperbue lau gabe disabi ma lau gabe merguna mai tungulu ni na manuani sian opat tudu sanon sahak mahita tutur pukta adong didokod na king disi omma pangalaho ni harajaon ni debata songon pabayan ni halak na manuburhon buni tuhaumana namudum do ibana bornginna jaladungo yarianna na mertubur do anggobodii laos merbuhutano so pamotoan ni parhaumai Asian gogona sadiri di patubu tanoi jadi naking di perumpan na palpaton madabu tutano nanabu sonari trupuk ton madabu tutano nanabu lau tanoi ma nama bahinibana tubu merbuhutano magudang mermutik merperbui na matang na porngis lau buima disabi panabii na puna haumai neng dohonon na tuhita isi do tano nanapui ima hitan jolma isi do tano nanapui
ima hita jolma. Jadi seguru di hita dong dicaburhon debata hatana tu hita. Dilehon tu hita firman. Tu dirita, tu rohata, tu pikiranta, dohot tu ngoluta. Molo tano nanapu ibana, firman akan berkembang. Alai molo tano nahurang nabu, dia akan lama berkembang. Bahkan menghasilkan buah naso denggan. Ayo lu mamate. Tak satu namar perbue. Songonima harajaun di debata berkembang di rohata ganuk mersada-sada. Alamolo napu dirita. Tentunya akan berkembang kerajaan Allah di dunia ini. Alamolo tahanguluhon hatane debata, maka kerajaan Allah akan semakin berkembang seperti doa Bapak kami. Seiroma harajamu ke bumi ini. Dengan siapa? Dengan orang-orang yang ditaburkan firman Tuhan. Imahita halak Kristen. Jadi tergantung tanona napudo hita, maneng tanona tungil, maneng nados dohot batu do, maneng nados dohot nabadabu di pinggir dalan, maneng di dalan isahali. Jadi marhiti-hiti terupuk tahun, dipaingot kita perkembangan firman Tuhan tidak berkembang dengan sendirinya. Alai ikon adong do tahangoluhon, jalahita do mabahen asa gabi merperbui ketika kita mau menerimanya. Alani ima gabi dipayang mahita sian trupuk ayat 26 sahatu ayat 20 sia didok komandisi asa sahatu nama nabi asa sahatu na panen ima mertudos semai tu harajaun di debata hita naung tinubus ni Tuhan Yesus Kristus di memehon tu hita ima firman Tuhan marhiti Yesus Kristus tahangoluhon di bagasang ngoluta gabi marperbue gabi sahatu nama manen ima Tuhan ta debata diari perpudi jadi komar perbui do hita di ngoluta. Tidak hanya saja mengetahui firman Allah, tidak holan majaha alai kosah do tu marperbui. Dang holan marperbui songoni, aung do perbui kan holan di tongadalan medebu. Jadi kosah do tu naporngis. Molo lapung do mana? Dipiari do pi, dung dipiari. Habang may lapungi. Karena sudah bagian mai. Jadi asas satu namang gotil nama nabi ikon tahangulu hama firman Tuhan di ngolutau. Karena Tuhan memberikan firman ditabur tu hita, sekarang kita yang melakukan itu sampai berbuah. Alani ima unang be ditunda-tunda mengulahon nadenggan. Mengurupi nadenggan. Asuguk mahubah ini ninakan unang beta tunda hita patu pahon nauli jadi hola nadong di bagasar roha neng patu bana denggani itu riulah homma sotung ruo godaan-godaan gabe adong pertimbangan-pertimbangan akhirnya dang iulahon gabe semar perbue jadi marhite-hite turpuk tahun dipaingot kita pergunakan waktu yang diberikan Tuhan. Firman telah ditabur di dalam ngoluta, saunari hita ingin berbuah diperguna homa partikiano di ngoluta. Asa merperbue, asa dong gotilon sugut diari perpudi. Jadi jangan pernah menunda hal-hal yang baik, sekecil apapun itu.
sian hatatana satu kata pun itu unang hiata tunda nadingkan. Jolo sugut mak hape pai mah sugut nunga adong namasa pai mah sugut mesti nunga adong pertimbangan nasi. Jadi ketika adong tubuh di hita nadingkan di bagas sarwata, mari lakukan di ngoluta. Misalnya naking amang situ morang baru anak ni casi samosir na minggu na tuari kecelakaan oleh buat rumah sakit itu di telepon hita misalnya pun hamui tangiang dah langsung tiki lepik tangan bertangia tutup telepon maneng di telepon pe langsung bertangia. Jangan ditunda-tunda. Asa merperbui. Asuguk mak di pertangyangan mai tatangyakan. Tapi merdalan itu pertangyangan. Ngulos salpu. Akan ani harapon. Be so sangat do penitangyak kota he. Tapi bukan ukia do hari Minggu ditangyang. Ini hal-hal yang menunda-nunda hal yang baik. Atau ngatongane ngoluta. Na menunda sengaja di ngoluna. Manedona bermalas-malas laho manang yakon di tonga-tongane ngoluna. Jadi sageleng manang naa be unang lubahita. Itu tertapasahan. Allah sarupa doi dohot na adong anon tudosan dia 31 34. Kita melihat biji nisyarum gelekian, tapi dia gabi belga, merdaka, merguna, gabi roh akapidong na martonga-tonga langit, marasar di si. Itu artinya firman Tuhan yang telah ditabur di dalam diri kita, itu adalah mungkin satu kata, mengasihi, hanya satu kata. Tapi buahnya akan banyak. Memaafkan, misalnya satu kata, tapi pengaruhnya sangat banyak. Itu tong. Jadi kalau misalnya adong nomor beda-beda antara au maneng doh akan adongan, tapi tiba-tiba solok mai rohaku, maaf mata heh, ale hutunda, sugok mak minta maaf iba. Angin maaf perau naroha. Dan berkembang firman Tuhan yang memaafkan tadi. Alai holan hudukun maaf madalai ngasalah biang natuari salah meralu sautu hamu ngasang rasu guru hamu nama merengau. Tapi itu akan bekerja di dalam hatina dimaafkan. Temalai memang unga patal nai bai munai. Tapi kata firman Tuhan memaafkan tadi, kata maaf tadi sudah berkembang. Akhirnya ibana pedang muruk-muruk tu keluargana misalnya, ibana pedang adong pikiran-pikiran negatif yang mau mematikan orang atau inisiatif orang, pikiran orang, tetapi itu mengulu ngahu maaf be. Mula songoni aka keluargana pe, aka donga pe, dia memberi hidup. Akhirnya balga. Songoni ma biji nisyarumi. Biji syarome. Jadi jangan menunda-nunda satu kata pun itu. Nadong dihita di ngolutaun itu adalah firman Tuhan yang ditaburkan di ngorohata terlangsung taulahon pasti akan berpengaruh yang besar di tengah-tengah kehidupan kita. Di ngolutaun. Dan adong pepanol solion. Jadi firman Tuhan mempergogoi hita songontano nanapu hita. Inganan nibuni na pinasahat di debata marhiti Yesus Kristus. Mari buahkan firman Tuhan. Dia nguluhom ma. Unang di ipamate. Unang diotok. Maneng dongan mangulan na dinggan. Unang diorai. Unang dicahi. Agileng may
nena kan so perempuan na babalui na pamasuk pelian nei tu kantong pelian ro akka halak jahudi marhua mampu lalianon nei samargu nei ninna kan tapi ibana nunga sian hosana de leo nei sia dirina ya menang tautok rohani jolma mampen nadingkan jadi artina yang didoko songonon mula dong pe di bagasa rohata taringok tu halahi alai bain halak nadingkan napola pabuai dia akan melakukan yang baik pola mabai nom musunguni ada soro itu pestam narehai napola baik be guguame tu ibana nah kan aina mangotok mon jadi dang bagian ni sisongoni kita jadi bagian tanah yang napu subur firman Tuhan akan bekerja hitung-hitungane ngoluta amin martangiang mahita Tuhan Jehovah debata amaname namarhabangsa di Banua Gijang mau lihat ma Tuhan didenggan ni basam nang sahat Tuhan hatam manabay parbino Tuhan nami taringok tu hatam jala disungguli hami Tuhan asa huparhasyang hami tiki maperwihon hatam di ngudu nami semar perlu ko di ponggol hodoi dari unang maaka na semar perlu nama dongani hami nama nosoi hami asabui huparangi hok kami akahatam nang mian di hami buih perwiho kami di ngulu nami nang peale Tuhan geleng songon batu ni siarum sahata pehatami buiro berpengaruhi merperbui na bulun na balga tutonga-tonga ni ngulu nami nang tutonga-tonga ni hasyanganon gabi inganan ni jolma manisio gabi inganan ni jolma mangalu-alu gabi inganan ni jolma mangido tangiang Tuhan Jehovah de batama nami pakai mahami tutu gabi ula-ulam maperwihon hatami asa gabi marmarturia hami berkesaksian hami marhiti-hiti ngulu nami nama perwihon hatam si maruhama li Jehovah di bata aman nami di bagasan porginon rohami itu adupamu manangiakon saluhutna ngulu nami marsada-sada nuaingon dinahurang hipas hami manupak kosian habang sami liu madihami hai hipason dinamarsa kami dinangadangol ngulu nami Romaho Tuhan mapergugui hami asa unang manibil hami sedalanmu asa toktong hami maperwihon hatam na badiyay tingolo nami tung rompe sibulisi tung rompe babiyak panoroy angko hami toktong mama perwihon hatam ranilay Tuhan di bagasan pornginon martangyang hami turuas ni huriam namar sahid malit Tuhan na subuhi apalah hubilangi hami marhiti-hiti pertangyanganon alay marningot mahami Tuhan tu saluhut na nasida lagi malit Tuhan namar sahid alane COVID-19 hala amang situmorang hala amang sebarane na proses na sida isolasi mandiri di bagasna tuho pasatami Tuhan manupak ko siyan habang sami pergugui ma amanami songoninang keluarga
asa boy ale Tuhan mengaraduti jalan tubuh ma akahai pasom. Tuhan Jehovah di bata manami perdusa dohabi badia doang goho perbadiai mahami Tuhan sesama dosa nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliante madiho. Amin. Marede mahita. Martang yang mahita ali debata Jehovah amanami namar bangsa di benua gijang doho oleh Tuhan tutu dibering hodo hami oleh Tuhan nasa huriam ima ruas ni HKBP Jerujuan na pauduk rohanami oleh Tuhan dinalaho manoba memuji guarmu nabadiai nahulau kami oleh Tuhan sisa hali seminggu asa totong oleh Tuhan ho namang lehon aka nadumenggan nang suang-suang ni aka pasu-pasumang oleh Tuhan pasahatonmu tuhami ganup marsada-sada ali Jehovah amanami na di Banua Gijang tunggu dangdo tutu oleh Tuhan aka parniulon nami nah hurang di adupanmu tutu kupasahat hami ali Tuhan tu adupan mi asaho totong ali Tuhan na mengajari hami disadok hadirion nami ali Tuhan asa boy hami ali Tuhan marhading ganon di akka pikiran nami paturiamu di akka nahulah kami ali Tuhan padenggan may ali Tuhan asa tiar ali Tuhan saluhutna akadalan ningulu nami nalaho si dalanon nami mabuat nasuman tulomoni roham ali Tuhan di portibion mauliate madiho ali di bata Jehovah aman nami na di Banua Gijang tutudo ali Tuhan di nasa huriamon ali Tuhan asa homa ali Tuhan nagabirap dohot hami ali Tuhan asa boy totong ali Tuhan diaka sidalanon nami ali Tuhan dina mabuat aka nalumehet tu aka diri nami be ali Tuhan homa ali Tuhan na mangalehoni dihami marsada-sada suang-song nido ali Tuhan ima nong pinasahat ni naposomi ali Tuhan tuhami aka hatami ali Tuhan natar surat asaima ali Tuhan totong ali Tuhan siptiopon nami ali Tuhan unang munggil hami ali Tuhan diaka diri nami asa marhaporsiaon nadenggan hami ali Tuhan tuho ali Tuhan Jehovah amanami na di Banua Gijang suang-suang nido ali Tuhan nang aka huriam ale Tuhan nang aka situa nami pe ale Tuhan di
gari jauh ali Tuhan asaho totong ali Tuhan na mangalehon akan nadumenggan tu nasida ali Tuhan leonomu habis taron tu nasida nang gugu ali Tuhan asaboy mangulan nasida ali Tuhan pature-ture nasaruasna nang huria onali Tuhan di bagasan huriaon suangsong nido ali Tuhan diaka namar sahit huriami ali Tuhan ima asa homa ali Tuhan namang gonggomi sa luhut na ali Tuhan molo tungadong pi ali Tuhan dia ka parpuduman na ali Tuhan di parsahiton na ali Tuhan Roma ho ali Tuhan mardawning ulun na nasida ali Tuhan asa boy nasida ali Tuhan marhahipason di pardagingon na suangsong ni pi ali Tuhan molo tungadong ali Tuhan nasukot akka di pikiran nasida ali Tuhan asa totong maho ali Tuhan naro mamakulingi ali Tuhan nasa huriam asa boy ali Tuhan di haringganon ali Tuhan jala totong tu haringganon ali Tuhan diaka ulaon na siganu pari mauliate madiho ali Tuhan suangsong nido ali Tuhan diaka rencana ni huriam mon ali Tuhan nanaing sipatu paon na ali Tuhan homa ali Tuhan na totong marsasdasi hami ali Tuhan asa boy ali Tuhan huria mon ali Tuhan jada huria na jongjong togu ali Tuhan di adupanmu laho resot ali Tuhan tuaka ari-ari nanaing ro tuhodo pasahaton nami ali Tuhan asa totong huria mi ali Tuhan na mangalehon akka na dumenggan ali Tuhan nang kapasupaso ali Tuhan na laho si pasahataon na ali Tuhan ima na pasahaton asa jadi resot ali Tuhan ima huria hakapipi jerujon ali amang nabasah suangsong nido ali Tuhan buanon nami ditangyang nami ali Tuhan ima amang situ morang ali Tuhan na dibagasan parsahiton ima na di kopit 10 sia ali Tuhan asa ho ali Tuhan naro maddaoni perdagingan nasida ali Tuhan asa salpu ali Tuhan sudena sahit nasian perdagingon na ali Tuhan suangsong ni di amang sibarani ima nalau pemulihan ali Tuhan totong do ali Tuhan bonon nami nasida ali Tuhan ditangyang nami ganup marsada-sada homa ali Tuhan na totong palauhoni ali Tuhan sian pamatang nasida akka persahitoni Tuhan asa boy ali Tuhan rap dohot hami diaka ari-ari sidalanan nami ali Tuhan lau mamuji pasangap ho ali Tuhan nangsong nido ali Tuhan ima amang situa sitorus ali Tuhan dohot amang situa purba ali Tuhan nang anak ni amang casi si samosir ali Tuhan tu homa ali Tuhan pasahaton nami ali Tuhan nasida homa ali Tuhan namad dauni bugang ni nasida nang persahiton nasida manang nada galipe ali Tuhan pamatang ni nasida moloho ali Tuhan naro di tuadupan ni nasida ali Tuhan na totong doy ali Tuhan lau aka persahitone ay hodo pangubati nasitong ali Tuhan na di portibion mauliate madiho ali Tuhan suangsong nido ali Tuhan ima diaka anak kon nami ali Tuhan diaka namar sikola di samulai tingkat SD ali Tuhan sahat tu perguruan tinggi homa ali Tuhan na mangalehon akka pikiran dinasida lam margugo ali Tuhan nasida marsiajar ali Tuhan dinalaho pasidukon ali Tuhan akka sikolana ali Tuhan asa boy ali Tuhan jaya tu akka perdalanan ni ngoluna tu akka ari nanaing ro ali Tuhan homa ali Tuhan diaka nanaing laho manglamar akka perkarijuan ali Tuhan homa ali Tuhan napasautoni ali Tuhan di pelamaran na ali Tuhan asa boy dapotan nasida di ulaun na suangsong nido ali Tuhan molo tungadong pe ali Tuhan di anak ni huriamon ali Tuhan iman na laho mangluluya karukap nasida ala naong tang ali Tuhan diaka umur nasida ali Tuhan homa ali Tuhan na manglehon nasida ali Tuhan diaka hadengganon jala boy nasida Tuhan madapot sesuai tuaka rokap ni nasida ali Tuhan mauliate madiho ali Tuhan suangsong nido ali Tuhan ima di negara namion ali Tuhan asa homa ali Tuhan di mangalehon akka nadumenggan napasahuton akka nadumenggan ali Tuhan jala asa boy saut ali Tuhan akka di
Nong ditetapkan ya ke pemerintah nami akatudalan nadu menggan ali Tuhan. Mau liate madiho ali Tuhan, suangsong nido ali Tuhan, diaka saluhutna ali Tuhan, ima di pandemi 10 sion ali Tuhan, suatu virus don ali Tuhan disude akka bangso na di portibio ali Tuhan. Homa ali Tuhan na padau honisan lihat portibion ali Tuhan. Asa dau ali Tuhan ni, asa boy hami ali Tuhan mangulahon akka na hobartulomoni roham ali Tuhan. Ai hodo ali Tuhan raja na tumibo sian raja disalut ali Tuhan na di portibion nang na di Banua Gijang. Mauliate madiho Tuhan on matang yang nahu pasahat hami maradopon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala sesa masa luhut na ali Tuhan diakka panglausan nami di pardusaun nami ali Tuhan. Asa unang alani tarabat akka pasupasum ali Tuhan di hami saluhut na ruasmu na di portibion nang terlumobi di ruas ni haga PP Jeruja. Jalo ma ali Tuhan tangyang namion nahu pasahat hami maradopon anakmu Tuhan Yesus Kristus mau liate madiho. Amin. Ingot kami nama dosa gunamu Hias kuringan kami sian amaramanan Tuhan Yesus si paluan Haunapuna Tuhan Yesus si paluan Martangiang mahita datan nami dope Tuhan pasahaton ha mauliateon ni rohana mi tuho disiala dinggan ni basam naung huhilalaha mi sian arina salpu sahatu obason marhahi pasod dohami ali Tuhan tol hastu bagas joromon la homad dohoti pertangiangan nami moliate madiho Tuhan nang diak kadongan nami namad dohoti pertangiangan di bagas naganup hinorhon yakka namasa dang tarbain nasida ro rap dohot tami di bagas joromon alaya li Tuhan mauliate jala manupak maho di hata naung hubege hami di bagasan bornginon naung pinatol hasni naposom pasu-pasu mahami saluhutna naung ubege sa Tuhan asa tarbaik kami mangulahoni hobbar tulomoni roham sesaut maya li Tuhan di tonga-tonga ni parnguluan nami asa unang mariswa ngali Tuhan hatami mamulus sabing sian parbinegian nami tarbaik kami mangulahoni gabe hasangapon may di guarmu Tuhan di bornginon hubuak kami di tangiang nami sude akka ruas ni huriam manang di dia penasida nuai dau manang jonok homa toktong na mga ramoti mamasu-masu asa dau sian parmaraan dohot sian ragam ni parsahiton tarlumo biali Tuhan disahit namasa diobason disadok liat portibion sailehot dihami saluhut na Tuhan roha hauduhon mad patuh tu protokol kesehatan majaga hahipason na nilehon motu hami asanggiat marhitei Tuhan tarida maha udukon ni rohanami songon napatut ikon maruduk ni roha hami tu na mangalehon akka aturan tuhami asima rohamali Tuhan nangakayanak kon ni huriampe hubuak kami matuhosian namenek saat tu nama gudang natongon sonaria li Tuhan di bagasan masa-masa ujian akhir tahun kenaikan kelas manang nabo hape proses ni ujian ni Tuhan upasahat tami manasida tuho asahau matoktong na mangurupi nasida
Asanggiat tarbain nasida madohoti proses ujiani doho denggan tarbain nasida ma patuh tu akka pangajari nasida nangakka pangajari pe Tuhan upasahat tami matuho asanang nasida pelehonon mumagugo nang kesabaran mangalehon akka pangajarion tu yanakon na tongon marsiajar dope asanggiat ali Tuhan nang nasida pe martabba bisuk nang gogo hapis tarad di nasida asima rohamali Tuhan yanakon ni huriam nanaeng majalahi akka persikolaan na tumibo dope sian naung ni bulus na saunari nang nasida pe hupasahat tami matuho asa nasida marbisuk mamilit tingkatan persikolaan hobar tu lomoni rohana jala hobar tu talenta nang tu kemampuana nangakka yanakon ni huria mali Tuhan naung menyelesaikan akka pendidikan mangalului perkarijuan homa toktong nama masu-masui ali Tuhan asanggiat di nama jalahi nasida di bagasan ketekunan sabar unang loas nasida li Tuhan putus asa ala liling cupang nasida perkarijuan alai toktong mali Tuhan lehon kesabaran di nasida jala keteguhan toktong makirim sian asi dohot holong ni roham yanakon ni huria mali Tuhan naung masihol di akka dongan na lau mardongan saripe homa toktong ali Tuhan na patuduhoni tu nasida asanggiat pajupang nasida dohot rokap na jala membentuk rumah tangga nai baru nasida suang songoni ali Tuhan dihalason rohanami do tutikin nanaeng roh piga-piga sian yanakon ni huriam marsakap lau mardongan saripe nunga pajupang dohot donganna nanaeng mardongan saripe pasu-pasu mayak karencanai ali Tuhan asa anggiat boy mardalat dohot denggan homana pasi kopon sude narikot tu ulau ni asanggiat boy mardalat dohot denggan marlas ni roha akan atoras suang songoni gabe marsangap maguarmu Tuhan hubuak kami ma di bagasan bornginon akka rencana ni huriam homa toktong nama masu-masu nasinakapan ni huriam ima nanaeng meresmikan huria namion gabe resot Tuhan ragam do bahenon mudalan laupa sikopon nasa narikot tu si marhite-hite akka kerelaan ni jemaat mangalehon uluran tangan sian kerelaan naganuk alayali Tuhan mauliate madiho dileho kodo akka ruasmu na olo toktong mangalean perhatian pikiran laho marsakap patuluson rencanai asanggiat ali Tuhan lamar bungaran maguarmu marsangap di tonga-tonga nina humaliang ni lingkunganon sai gabe pasu-pasu ma ali Tuhan huriamon di tonga-tonga ni lingkungan suang songoni pasu-pasu nang di ruasmu saluhutna bornginot Tuhan buat kami maditangiang nami akayanakon ni huriam natongon ali Tuhan di bagasan parsahiton suang songoni akka ruas ni huriape ali Tuhan tongon di bagasan nahurang hipas pamatangna pasu-pasu manasida ali Tuhan marhite-hite akka ubat na pinangan nang pinakenasida asa marhite ya li Tuhan mabaur pasu-pasu hama malum ni parsahitoni asima rohama li Tuhan nang akka paramedis pe homa toktong na mangalehon gugo nang bisuk manang didia penasida li Tuhan
Mangula akka ulaun nasida songon perpanjangan tanganmu mangaleon hama malum ni sahid tuaka namar sahid asima rohamali Tuhan nang akka si solhot nami nadau manang najonok siak kami nang nasida piali Tuhan hubuak kami ma di tangiang nami asa homa toktong nama ngaramoti jalan nama masu nasida Tuhan piga-piga sian ruasmi tongon di bagasan akka parukilon hinorhon yakana masa nangi piali Tuhan buat kami matuho asaho matoktong namar guguyhon nama ngalehon jalan keluar asang giat ale Tuhan tarbain nasida muse marlas ni roha huhut di bagasan pakirimon pasahato dirina tuho di bagasan bornginona le Tuhan upasahat tami madaging tod dinami tuho asaho matoktong nama ngaramuti hami uju mangulon hami di bagas nami ganu marsada-sada nangak kadongan nami piali Tuhan natongod di bagasan bornginon dang tarbain nasida mangulon hinorhoni nasodapotan inganan panisiuan nasida pehupasahat tami matuhoali Tuhan asaho matoktong nama ngaramoti daging todi nasida pada umarani daging doho todi asima roham di akkadongan nami nasodapotan panisiuan bornginon homa toktong ali Tuhan namat dongani nasida jalan nama ngalehon pangurupion Tuhan di bornginon hupasahat tami ma daging tod dinami tuho sesa nang dosa pangalausion nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Datangnya koma peliata ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni salut seleho-leho nadingkan do nasau libasa na mauliutus upasat tami masinaleho mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhiti hiti todim asalamu tada hami gudang ni seliho-leho mitu hami
Asalam girgir hami madok molianti Tuho. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita mangidu di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajommo. Say saut malam meroham di botongon son rebone gijang. Leo matuhami serohang uluan siapari. Say samadusa nami son panesa nami. Idusa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami to giyot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Doho tagugon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Do tolong nirohan ni debata amata. Do persauran nito di purbadia mana mangaramoti. Dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita.